Esta sencilla historia ocurrió hace 25 años, cuando la Costa Blanca era así de olvidada y tranquila. Este es el mar de Javier. En esa paz, casi tan antigua como el hombre, las tierras de Levante se encuentran con el primer beso del sol. Un bello símbolo que no tiene nada que ver con la vida de sus pescadores. Aquí el mar es pobre y hostil. Da muy poco y solo después de mucho esfuerzo. Sobre la calma de sus cabos, las gentes marineras despiertan para buscar el pan de la jornada. En el puerto, la vieja embarcación aguarda al abuelo y al niño para salir al mar. Es una espera repetida cada mañana durante muchos años. Una pequeña aventura de la que depende la vida de estos hombres. El resultado será siempre el mismo, la pobreza. Pero sería inútil disuadirles, porque ellos dicen que un día Dios les dará la mano y volverán con la barca llena, tan llena que bastará para pagar todas sus deudas. Aquí empieza el camino. Hace mucho tiempo la barca y el motor eran nuevos y podían aproximarse a Ibiza, donde el mar era más generoso con los pescadores. Ahora no les queda más que la costa.
Desde el Cabo de la Nao hasta Moraira, los hombres de este mar han clavado sus puestos de pesca sobre la roca viva del acantilado. No es fácil tener embarcación, y mucho menos arrimarla a la roca cuando el mar bate tenazmente. Hay que descolgarse desde arriba. Aquí la pesca es más segura, pero también es casi segura la muerte. Estas piedras quemadas por el sol cobran cada año su tributo de sangre. No importa. Hay que seguir bajando para robarle al mar el pan de cada día.